ngwi pyaw shaprat re u ga, shawng nnan hku na, chyenan na mying, shingjawng na masat hte, chyenang gara buga wa na sa wa re hpe naw shachyen shaga ya rit. Mai sa, ngai na mying gaw Tangbaw Ringgun re i, mi gaw ru sai re ai, Jinghpaw mying chyawm gaw Tangbaw, sadang sha na nga shara gaw ndai Myitkyina, Sata Pru Lawng Hkawng re ai ngu. Ya, chyenang gaw i ya ndai tara agyi ni hte rau mang hkum shingjawng sa wa sa na re majaw, myit hta gara hku ni wa hkam sha taw ai kun? Ndai myit hta grai awng ang taw i, ndai zawn re lamang, shingjawng lamang galoi ma n lawm ga, ndai nambat langai lang re majaw, myit hta grai hkyen lajang da let grai awng ang taw ai. Mai sa yang gaw, chyenang na ndai yungwi ninghkring ai daw nga ai kun i, nga ai re yang kadai re hpe tsun dan ya rit. Dai aba adi zawn ni grai law i, mying shaga n lu ai, grai law hkra nga ai ngu. Ting a yang ya ndai mahkawn shingjawng ai hta chyenang gaw gade ram mi i shajin da lam nga ai kun, nga ai re yang tsun dan ya rit. Ndai mahkawn gaw nnan hpang kaw na buk nga jaw da ai, ndai hpe anhte madat ai aten law law madat lai wa sai, grai rai na, grai hkrak ai hku na shingjawng na matu hkyen lajang da lam nga ai. Mai sa law yang gaw, ya hpang na ninggam hte mung i bai shang lawm wa u ga, nna hkyi dat ya ya. Mai sa, chyeju. Matut manoi na e, shingjawng sa mat na, shingjawng masat kaman 62 rai nga ai, anhte Tangbaw hpe e sawt jim yu nngai law. Ja nga i? Ja. Dai gaw, shawng nnan ni, tara agyi ni hpe i, nga shara hte mying hpe shachyen ya rit. Sadang sha na mying gaw Tangbaw Ringgun re ai, Jinghpaw mying gaw Tangbaw ni rai ga ai, ru sai chyawm gaw Maran re ai, ya shadang sha gaw Myitkyina, Sata Pru Lawng Hkawng kaw shangun nga ai re. Dai gaw, dai ni mahkawn shingjawng na matu jin jin ai sai i? Jin sai. Dai gaw, dai ni shingjawng sa wa na lam hta gade ram hkyen lajang da ai kun? Dai shawng gaw mahkawn buk nga jaw da i, dai shaloi, mahkawn buk shagu hpe atsawm madat da grai na, sadi da na wa lajang sa wa ai. Dai gaw, hkrai na kabu sai, dai gaw, gara mahkawn lata hkrit na hpe e, lata sa wa ga le i? Dai gaw, shingjawng na, Tangbaw hku na lata hkrup ai mahkawn gaw, anhte mahkawn ga shara rai nga ai, anhte a tsawra hkungga ai, Daw She A Dau kaw na ga shadat dan ai, Yungwi Ninghkring Lum Tu La Hkawn Dai, N Tsun Na Sai ngu ai mahkawn ga baw rai nga ai, dai gaw, ndai mahkawn hpe mung grai lajang da sai, ngu hpe kam ai, dai gaw, jin jin yang gaw, mai hpang sai ngu. ra ai. Nang hpe ngai grai tsawra dai gaw, tsun mayu tim, tsun n gwi ai majaw, mu hkrup dan shadu, mau sa de chyu shalai, kraw kata hta tsawra dai na, n tsun dan sha singdan ai. Kraw kata hta tsawra dai na, n tsun dan sha singdan ai. Chyeju kaba sa, yang gaw, tara gin ni le n tsun shang ai hku na tsun yu i, hkau ndai mahkawn a ta hkrup wa, grai jawm ai zawn yu i, hkau hte i, gyep kap ai, sawm sha, tsang wang sha, mahkawn ai mung da ai, dai gaw ndai mahkawn hta hkrup ai shaloi, gara hku hkam sha law. Ndai mahkawn gaw, galoi ma madat gaw, madat ga mahkawn rai nga i, ndai loi mi tsing e ga rai nga loi mi, dai mi rai timung, mahkawn hpe atsawm ma madat di a, shingjawng ai. Grai hkrak sai, grai hkrak sai. Dai gaw, hkau shingjawng sa mat ai lam hta e, mingmu mu mada lam hpe e, tsun ya na matu, anhte tsawra hkungga ai, Sara Hkintu Mut Naw hpe saw chye mayu ai law. Hello. Hello. Mai sa. Yawng hkra hkrak ai, ya anhte shanglawt mat wa ai ni gaw, yawng hkrai hkrak ai ni hkrai ndai hkam gaw, yawng hkrai hkrak ai, hkrak ai ni hkrai rai wa sai re ai majaw gaw, nang she ya ndai mahkawn ndai langai mi hta e tsun mayu gaw, mahkawn ndai wa, ya nang laga mahkawn ni hkrai hkrau hkrai hkrak ai rai, yawng mahkawn ndai hkrai hkrak hkrak wa ga sai, rai timung, hkrai rawng hkrak ai ni, dai hta re ai hpe mu da ai, na na nsen wa ndai hta grau hkrak hkra ai ni hkrai rawng lu hkawn na, mahku nsen rai nga, tut na mung dai ndai mahku hpe atsawm rai nga, grau grau hkrak hkra shaman yawng, ra rawng ai ngu na hta jat ga na rawng ni ya ndai, langai lahkawng ngu na hta gaw, hpa rai na i, nga yang gaw ya ndai, ya ndai high pitch shawng a gaw, kalang lang sha i, kalang lang sha i, shi mi ndai, ndai gun hta rai gaw, lami n gun dat ai hta i, shi mi n gun wa, du du nga shara, shara hpe ram sha nga, dat ya, tsawmra mi hpring, hpring tsup ai ram rai sai, matut la mu ai, ya, hpa na ninggam ni hpa rai rai, matut la mu, hpring tsup lu ga i. Mai sa. Chyeju kaba sai, ya zawn mung da lam hpe tsun ya, sara hpe mung chyeju kaba ai zawn, shanglawm mat sai, hkau hpe mung chyeju kaba ai, hkan na ninggam hta e apyaw sha shanglawm lu ga yaw. Mai sa. Chyeju kaba sai. Chyeju kaba. Dai ni i mahkawn hkawn mat ai hta e, grai pyaw ai mahku nsen hku hte i hkawn la ai hpe mung mu mada ai, grai ma i n-gun lu ai. Yang gaw, dai ni kanau hku na i, kanau hku na shaman da ai hte, ndai hku hkawn ai hta e, gade ram ra rawng ai lam nga ai kun? Nga yang tsun dan ya rit. Mahkawn gaw grai yak dum ai mahkawn she bai wa nai katut ai e. Rai timung, tinang shaman da hte maren, shingjawng la lu sai ngu, nga mai gaw, tara agyi ni, matut na bai lu shingjawng na, n shingjawng na lu na gaw, tara agyi ni gaw sha rai sai ngu. Yang gaw i ya ndai hkawn mat ai mahkawn hta i, tinang wa gara grau nna, gara daw gaw, tinang na matu wa grau nna hkrak jahtum ai re kun, nga yang tsun ya rit. Mahkawn ya shingjawng mat ai mahkawn daw ndai grai yak ai law, ndai bab 1 bab 2 hkan sha loi mi, tinang hkawn manu dum ai, kaga hkan nga yang gaw, high pitch ni ma grai tsaw ai ding e, n lu marawn ai ding e majak ni nga ai. Yang gaw i ya, kanau kaw ma, kanau na prik dat ni nga na re i, kanau hpe a pe taw ai masha ni hpe i, kaning hku ngu di na tsun mayu kun? Mai sa, shadang sha bai yu n-gun jaw ai manaw manang ni lai ntsa na, tsawra manaw manang ni matut manoi sha bai yu n-gun jaw la myit, ngu na, yawng hpe tsun mayu ai. Grai chyeju kaba sai law, yang gaw du wa na ninggam hta mung Karai Kasang lata la hku mu ga, ngu na tsun mayu nngai law. Mai sa. Fighting. Fighting.